chi azis a bider como est unu misteriu, unu misteriu e unu meraculu in su matessi tempus, ca est su misteriu de sa peraula 'e poesia chi naschet dae nudda e paret chi torret a su nudda, ma a su nudda non torrat, e su meraculu de sa criassione poetica, de sa limba chi nd'ischit pius de nois e nois no la podimus cumandare ca cumandat issa, però a bortas cumandamus nois puru e su misteriu 'e sa poesia est custu chi mancu sos cantadores chi la crian in pagos segundos ischin si at a bessire bella o fea, si at a piagher a sa zente o no l'at a piagher. Semper gai dae sa pitzinnia a sos ultimos annos. Semus in Baroriscanu, sessantun'annos, otzieresu, sighende su rastu de Cubeddu e de Pirastru at cumintzadu a 'antare in palcu in Savona in su millenoighentos novantunu paris chin sos poetas silanesos Frantziscu Mura e Marieddu Masala. Ma comente as cumintzadu a 'antare? Comente ti ses abizadu chi podias poetare? Tando chi mi nde so abizadu, mi nde so abizadu dae minore ca mi piaghiat sa poesia dae cando aia set'annos si podet narrer, però no aio mai cantadu finzas a cando so andadu a Genova, chi deo tribagliaia in Genova e aia bintiduos annos cando apo cominzadu a fagher sas primas otadas, una die so capitadu in custu circulu, ca a mie mi piaghiat, nd'ischia unu muntone Nd'iscultaia meda de custos nastros e legia e gai, però non mi fit mai capitadu de cantare cun atere e igue daghi so arrivadu a custu circulu so andadu cun amigos chi ischian chi mi piaghiat sa poesia, ca in d'un'ispuntinu pagas dies prima aio fatu un'otada solu ca non b'aiat atere chi ischiat cantare e comunque agatamus custos duos cantende, chi fit unu de Illorai e unu de Teti. Custu de Teti fit su mere de su su barista de su circulu no, e insomma cuddos fin cantende e a unu zertu puntu custos amigos l'an nadu, faghide cantare a issu puru chi Si ch'arranzat. Chi chi li piaghet sa poesia chi E deo apo nadu, ma la finide sa paraula chi deo no apo mai cantadu. E a tutti i costi mi ch'an postu in mesu, cudda amus cuminzadu a fagher calchi otada, deo fia assuconadu puru, ca non mi non mi non mi l'isetaia de insomma. Comunque cantamus un'iscuta e poi gai, custu mere de su circulu m'at nadu, tue nachi as sa vena de cantare, tue deves torrare ca ti presentamus Ateros chi chi sun inoghe in Genova emigrados chi sun poetas chi s'arrangian bene a fagher s'otada. E gai at fatu. E insomma deo sigomente aio custa passione pro sa poesia, organizaio deo meda bias sos sos abbojos, calchi ispuntinu, calchi merenda e gai, tantu pro pro cantare. Apo rinuntziadu a medas ateras cosas, a bias fintzas de sapadu sero, invece de andare a ballare organizaio pro andare a cantare. Sos cantadores mannos m'an costumadu contare de garas naschidas male e finidas in gloria e a s'imbesse de ateras disputas chi parian ficanzas e sun bessidas iscaitzas, propriu ca sa muta jambaiat abbundantzia in sa matessi gara. E custa muta it'est? E sa muta est dae chi t'intendes, chi 'ides chi sa poesia ti 'essit, ti 'enit sola, chi ti nde pesas ja cun seguru cun su chi deves narrer, invece dae chi ses, a bias ti sutzedit chi ti che fuet una paraula e ti ponet in dificultade chi la deves improvisare in su microfono. E duncas, custu narende, sa muta podet cambiare a segundu 'e su pubblicu, si su pubblicu ti tocheddat sas manos o si est prus frittu, ti podet binas cambiare sa muta su matessi sero. E podet influire, dipendet finzas dae su carattere de su poeta e totu cantu, b'est chie est pius sensibile e lu podet ponnere pius in dificultade una piatta fritta, comente a bias nde sutzedit Deo mi l'ammento una 'olta fimus cantende cun tiu Mario e sa sa zente fit totu seria iscultende. A unu zertu puntu tiu Mario ch'essiat cun calchi battuta pro allegrare e ite nachi bi sezis drommende. E tando at fatu s'applausu unu pagu at ravvivadu s'ambiente non semus pius però. Daghi b'est s'esperienzia unu pagu ja si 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 salvat sempre, però daghi b'at un'ambiente chi ti paret chi t'aggiungat, comente sos giogadores de pallone, daghi b'at unu bellu pubblicu chi paret chi ti dat unu pagu pius de animu finzas, e gai sa poesia est su matessi. T'est capitau de 'antare su matessi tema? Est prus dificultosu a 'antare su matessi tema o sa muta est prus bundante cando su tema est nou o non cambiat segundu tibe? Ma a bias podet sutzedere, comente m'est sutzessu calchi 'olta, de cantare unu tema nou mai intesu puru e de lu cantare discretamente. A mie mi sutzedit meda bias daghi canto unu tema no, Daghi so rientrende su sero, chi penso ai cuddu tema, mi 'enit ancora pius cosas a mente, a narrer, porca miseria. Podet narrer finas custu. E una 'olta bi l'apo nadu a tiu Mario, no, mi l'ammento fimus in cantina sua, apo nadu, tiu Ma' a mie mi sutzedit goi a bias, apo nadu, est ca canto pagu magari ca purtroppo in tempos de como, specialmente deo, no est chi chi sian meda sas garas e quindi l'apo nadu, mi sutzedit goi e diet chi non sutzedit solu a tie m'at nadu, si est chi sutzediat a issu puru calchi 'orta, però cussu ti podet servire magari pro un'atera gara cussu cuntzettu chi as pensadu e quindi as pius campu, poi dipendet dae sa muta, a mie m'est sutzessu unu tema chi no aio mai intesu ne cantadu chi m'est prafidu de l'aer cantadu discretamente, e a bias ti podet capitare sa muta chi l'as cantadu deghe 'ortas magari e non lu cantas ca si no b'est cudda cudda vena chi a bias paret chi 'enit sola e benit pius dificultosu e poi dipendet unu pagu s'impattu cun sa zente, si rispondet sa zente, si si b'at un'ambiente frittu magari ti ponet unu pagu pius in dificultade. Deo m'ammento una 'olta chi apo 'idu a vostè in Casteddu e fit torrende, non m'ammento si dae Villaputzu o dae San Vito, e m'at nadu, Zossi ite mutta fea de notte, it'est sa mutta, tiu Barò? Sa mutta est cando non benit, cando sa mente est mesu drommida. Cando est mala, ma b'est sa mutta 'ona puru, it'est? Poite un'improvisadore Faeddamus de un'improvisadore discretu, bonu amus a nàrrere, devet fàghere che unu catzadore chi faghet chentu tiros e si leat setanta corpos, si nde leat chimbanta est unu catzadore mèdiu, si nde leat pius pagu, quindi s'improvisatzione gai, su poeta est gai, ne pius ne mancu. Ma sa muta est metzana puru, como b'est cuddu chi non nd'at de muta metzana, chi l'aciapat sempre sa matessi linea. Però no at mancu muta 'ona. Ma no mancu muta 'ona no. Ma m'ammento chi tue no bi la faghet sa limba a narrer su chi su cherbeddu ti dettat. E custu dae ite dipendet? E dipendet dae ti sentire 'ene, non nd'isco deo, chie nd'ischit, sa natura at dadu cussu donu. Si ti faghet drommire ti faghet ischidare, comente faghes tue a ispiegare cussu, no est possibile. Anna Cristina Serra, poetessa, una de sas poetessas prus connotas in Sardinna, at bintu paritzos prèmios, ammentamus duas bortas su prèmiu prus connotu, prus famau, su 'e Othieri, ma est, naramus, connoschidora finas de sa poesia, de sa poesia puru, at apiu sa bona sorte de connoschere zai dae minore a Peppe Sozu, a Remundu Piras chi traficaban in domo sua E duncas, insoma, nos podet allegare a bandas de sa poesia a taulinu finas de custu tema. Anna, comintzamus chin d'una dimanda dimanda lèpia, it'est sa muta? It'est sa muta? Chi sciri arrespundi a custa domanda iap'essi insoma brava meda Però una cosa in pitzus de sa muta si podit nai, est sa chi fait sa diferentzia sempri, siat in sa poesia a bolu e siat in s'atera poesia a tavolinu puru, poita chi muta no ddoi nd'at non b'at poesia, ne in s'una e ne in s'atera. Quindi bisonzat non solu a sos poetas a bolu ma finas poetas, ma a sa a sa matessi manera segundu tie? Beh, funt duas Cosas diferentes sa poesia improvisada e sa poesia de meditatzione, propriu poita su cantadori in cussu momentu est comente narat s'abate Angius, dd'at nau mellus de mimi, est comente chi tengiant sa divinidadi, su Deus, no sceti sempri presenti ma ossequiosu ai voleri, is atrus ddu tenint ma ddu depint circai in manera diferenti. Sa poesia a bolu no est sorre de sa chi naschet in s'inserru. Cun sos poetas de meledu, sas relatas de sos cantadores. sun semper istadas de rialia manna, ca sun duas maneras diferentes de fagher poesia. Ascurta, b'at apiu finas rialias tra sa poesia a bolu e sa poesia a taulinu. Sa prus connota fortzis est cussa de Prantaferru, Frantziscu Scarpa, poeta de Paulilatino, in su barantanoe S'Ischiglia iscriet una una poesia longa narande ca dae tempus meda 'e n'intendere una gara poetica, l'at intesa e at narau ca non b'aiat un'otada de sarvare, insomma una cosa chi non benit bene mai, galu prus pagu cussa gara b'aiat Remundu Piras, b'aiat Peppe Sozu, b'aiat Giannino Fadda e b'aiat Barore Sassu. E propriu Barore Sassu sempre in S'Ischiglia li rispondet Insomma, tra sas àteras cosas, narat, Pompia, sunt duas artes diferentes sa poesia a bolu e sa poesia a taulinu, su su poeta, comente est narende tue, at pagu tempus, su poeta a bolu at deper rispondere deretu a su cumpanzu, imbetzes su su poeta 'e meledu at prus tempus de si pessare su chi depet iscriere. Certu, funt duas cosas Comente la pessas, comente la bies tue custa rialia? No, torrendi·dda a castiai cun su chi scireus oi Nareus ca furiat fortzis fintzas una cosa determinada de su cambiamentu de is tempus, totus 'oliant sa modernidadi oi oi e calincunu, ma no pentzu chi mi fessant meda de acordiu cun Prantaferru, ma propriu po nudda, però creu chi unu pagu siat intrau fintzas in custu cuntestu, no, totus 'oliant sa modernidadi, sa modernidadi in s'economia No si scaresciaus ca in is annus cincuanta sa Sardegna bivit propriu su tempus peus probabilmenti de un'industrializatzioni chi non s'aparteniat e non s'apartenit e duncas is tempus furiant cussus e ita ti depu nai Vanni, certu ca non seu de acordiu cun Prantaferru nc'iat a mancai atru però pentzu puru chi su chi agoa dd'at torrau tziu Barore Sassu Su disisperu 'e cussos bator muros, insomma, no est chi siat. Pentzu chi siat, ecco, un'eccesso di legittima difesa chi depiat fai, però no creu diaderus chi is poetas de meditatzioni, is de tandus, ma mancu is de oi, siant obligaus aintru de su disisperu de cussos bator muros, ca disisperu non b'at, b'at libertadi e chi ddoi est, ddoi est sa poesia chi chi est unu modu de castiai su mundu e e creu chi agiudit meda no sceti a is poetas ma a is atrus puru, duncas pentzu chi tziu Barore apat fatu beni a dd'arrespundi ma chi no torru a nai po nai una po fai una una botada chi siat ecco un eccesso di legittima difesa. Afrontare unu pùblicu in piatza cun àteros collegas a fiancu no est che a si sètzere in su bancu o apogiadu a unu taulinu chi b'at tinteris e tatzas de 'inu e gherran cun sa pinna e cun sa tatza. Nde sun imbidiosos sos iscuros, sos chi sa marcia lenta an pro natura e faghen versos a istratzadura, dae romanzos e opuscoletos cumbinende sestinas e sonetos intro su disisperu 'e bator muros. Ascurta, sa trativa tra poetas a bolu e poetas de meledu oe, comente est? Intanti in d'unu cuntestu, in d'un'ambientatzioni de grandu amistadi, ma fintzas in d'una circa poita ca poi tocat a s'atretzai a segundu de is tempus chi bivis puru no, fintzas in d'una circa de fai cosas impari, sempri rispetendu sa nareus sa sa mintza diferenti eccu de s'unu e de s'aturu, però deu torru a nai, ddi potzu nai de mimi, a parti s'amistadi cun tziu tziu Pepi Soggiu, tziu Arremundu dd'apu connotu a pitica, però poi a manna non dd'apu cioè dd'apu frecuentau, ma no cumenti tziu Pepi, no cumenti marolla tziu Marieddu o a Bruno oi o a Dionigio o a Giuseppe, insoma, duncas pentzu chi siat una una relata chi ammostit s'impignu fintzas de su poeta de s'unu o de s'aturu in d'una caminera chi si depit sighiri po sa terra nosta, po sa poesia de su mundu puru, no sceti po sa nosta. Iscanu in movimentu sos sentidos. Los teves ponner e fagher ti onore. Como chi ses in su menzus fiore e nois totas duos incanidos. Tantu sos pagos chi che sun bennidos Sunu tifosos tuos, Salvatore. Acumpagna sos àteros poetas e de sa zente contu no nde fetas. Pro custa gara de su nonantunu ja fia deo mesu in pensamentos. M'ap'a impignare sos talentos in su palcu a momentu oportunu. Tantu 'ido sos pagos chi che sunu iscultende ja sun totu atentos. E già ch'an pensadu 'e m'includere apo s'ispera de no los deludere. Asculta, t'est capitau, est narende de 'antare prus de duos, finas in tres o in prus puru, ma pro tibe est menzus a 'antare in duos o in prus pessones? Tando, si devo narrer sa veridade, mi paret in duos chi siet pius iscorrevole sa cosa, ca est unu botta e risposta, in tres b'at unu pagu de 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 disvagu, namus, ca a bias ses pensende a rispondere ai cussu, as s'otada e però cuddu ti narat una cosa deves rispondere finzas ai cussu. Est unu pagu pius complicadu, namus, però bi sun sas seradas chi magari unu cando est pius paga pius pagu in bona muta in tres as su tempus finzas puru. Invece in duos, però a bias sa die chi ses in muta in duos iscurret, paret chi iscurrat menzus. B'at biddas chi est prus sighia sa gara? Eh beh si, b'at 'iddas chi la faghen dogn'annu, b'at biddas chi la faghen ogni paritzos annos e b'at biddas chi istan annos chena nde fagher. Sa cosa paret sempre miminende, no aumentende in totue. Ecco, chie est su pubblicu oje de sas garas? Sun omines, eminas, zovanos, betzos? E ti paret chi apan sa matessi cumpetenzia de innantis, finas in sa critica a su chi 'antan sos sos 'antadores, sos poetas? Bi sun sas biddas chi tipu pro narrer b'est Oliena chi b'est mesa 'idda si no de pius cando b'est sa gara poetica e la faghen dogn'annu e anzis nde faghen finzas duas e igue sa a forza a forza de nd'intender sa zente diventat finzas pius cumpetente, s'idet chi b'at sa passione Sos sos intendidores, namus, sun sempre de mancu, purtroppo. Isperamus chi chi b'apet unu cambiamentu ca podet sutzedere unu pagu chi torret, no comente prima, però chi de nou sa zente si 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 faghet calchi cosa chi torret unu pagu a s'apassionare. Asculta, si sa gara s'importu chi at oje, meritu mannu l'at Paolo Pillonca. Tue l'as connotu, as un'ammentu in Paolo. Cun Paolo, eh deo apo unu Unu grande ammentu de Paolo ca deo sigomente fit unu periodu chi fia cantende pagu e gai e aia detzisu de mi ritirare. Chie m'at cunvintu a sighire est bistadu Paolo, finzas Bruno, però Paolo m'aiat telefonadu e insomma Mi ch'at incoraggiadu insomma de de sighire. A Paulu l'aio connotu, bi fit de giuria cando aiamus cantadu in Silanos, però propriu de nos frecuentare, nos amus iscambiadu su numeru cando apo cantadu in Savona, bi fit Paulu puru comente relatore no. E dae igue amus mantesu sempre unu raportu, nos semus intesos fintzas mancu una chida prima de morrer, chi amus fintzas brulladu, deo daghi apo ischidu ch'est mortu bi so restadu e cun Paulu nos intendiamus ispesso, poi deo ogni tantu li li mandaio calchi poesia o chi mi l'ammentaio de cussas improvisadas in palcu o chi apo fatu, tando mi telefonaiat, mi chi custa la ponzo in su liberu ca ogni tantu cando iscriiat calchi liberu, specialmente finzas in custu In O bella musa. O mia bella musa, o Vessei b'est unu paju de otadas mias. Cando faghiat calchi sonetto chi lu devia mandare a calchi amigu o ite, bi lu mandaio a issu pro mi fagher sa punteggiadura e poi mi lu torraiat a mandare currettu, namus. Quindi apo unu bellu ammentu de Paulu Fintzas si bi fit custa diferentzia culturale, però issu ti poniat agiu, poniat agiu a totu, namus, cun sa semplicidade sua, fit unu piaghere a tratare cun issu. Cando de fronte a meda zente grata amus fatu sa gara improvisada.